Zoo sawv ntxov, tag kis no ces es niam Dawm Kub nkawd ua neeb kho pog no ces peb ua hauj lwm os. Coj nej nrog peb ua hauj lwm. Nuj, Aib Xoo, koj los nram no mas thaij koj mas. Pais tsaug dab tsi, tsaug paum hub. Phab ej Keeb tsaug paum hub.อันนี้เราเขาล้างแล้ว ไปล้างมือจังมาเอ็ดน่ะ Tsis paub lus Nplog. Phab ej Keeb. Ho kuv yog mus koob yam no. Tus no ib tug tus ntxhais. Nees muab laug thiab nees. Ces noog a. Ha? Ntuj tsheb pem. Hluas nkauj, koj tsis noog mas pab noog hluas nkauj, koj tau muaj txiv. Ha? Yog kawg, es koj puas tau muaj hluas nraug? Peb tus phab ej tuaj sav tuag tau ob peb hnub no. Koj nyob puas tom no Fab na? Nej nyob deb mus ntawd na. Koj nyob qhov ko, kuv nyob qhov no, kuv hais lus heev rau koj li lawm. Thiaj muaj zog, thiaj muaj zog txhem zaub. Koj muaj rau xyoo 15? 17 na. Ces nej kuj tiav ib nyuag hluas nkauj mas yom. Kuv yuav mloog Keeb tham hluas nkauj. Mloog Keeb hais qab zib. Phab ej, peb muab lub tug no koj sav. Os, cas tsis ua hauj lwm tseem ncaj nraim nrad. Koj tuaj tiam neeb? Muab lub hauv siv kem kiag khub hluas nkauj. Ha? Hmoob Xyooj. Tsis tua neeg. Nws tuaj tua no Hmoob Xyooj a. Lawv tus muam tus ntxhais. Hnub no ces nkawd ua neeb ces cov phab ej nees ej tuaj pab ua hauj lwm. Hnub no yog peb tsis thaij movie, ib pliag tos lees peb mam thaij dua xwb. Peb tuaj, Aib Dawm Kub nkawd ua neeb kho nkawd niam no ces cov phab ej nees ej tuaj sib pab ua hauj lwm. Ces tseem tab tom yuav pais tab laj thiab ua hauj lwm, sib pab ua hauj lwm nyob rau ntawm no xwb na. Pab txiv. Ces no peb mus txhem xwb los los ces yuav es npaj tua npua. Cov phab ej nees ej nyob ntawm no, tab tom yuav tua npua. Saib seb lawv tua cas os. Muab laug cas lawv cia li los, cas cov hluas nraug tom no cia los saib muab laug tag nrho lawm. Nram las yom, muab laug yom. Nws twb muab qhov ncauj khi tas nws cov quaj nrov. Muab tau txaug ntawv, txaug ntawv. Sib nyiag txaug ntawv. Koj qhia rau vauv lawv txaug es kom lawv thiaj paub na. Koj qhia tias txaug li no txaug li no no ces lawv paub ces lwm zaus ces lawv txaug laib os. Es mus kawm, lwm hnub thiaj paub txaug na. Kev cai Hmoob ces yus yeej tau xyaum. Txaug ntawv txaug nws txaug ib yam, txaug nws cov ntawv neeb txaug ib yam. Nyob zoo na, mus saib muab laug thaij movie nrog Npog Lem ntawm no. Ub, cov xyoob no zoo nkauj tiag tiag li os. Ntsuab xiab xwb, zoo nkauj li las ntxiag xwb. Ua yus zoo nkauj tshaj plaws li os. Peb mus saib lawv thaij movie ntawm no. Muaj ib co kauv xyoob no thiab. Tuaj tau ib co kauv xyoob zoo nkauj no. Ub, zoo nkauj tiag tiag li os. Ua cua mas laim txias xwb os. Mus los thaij nees no. Ua cov muaj niag qaib loj tau zaum no nkaus thiab. Xyoob no nqha nrig xwb. Zoo nkauj tiag tiag li os. Laim txias. Poog, koj thiab mus poog. Lawv kaw ib co qaib no thiab os. Lawv kaw tsev Hmoob na. Tawm ntau tiag tiag. Nquag tiag, tej tsev tawv. Tseem hauv cov tsev xab mais thaum ub. Muab los nkawd thaij movie ntawd. Poog nyob qhov nqha nrig muab los koj tsis pom na. Mos Poog los hem Mos Laug, Mos Laug koj hem Mos Poog, Mos Poog hem koj. Mos Poog dhia mus qhov twg yom? Cov xyoob nraum xav tias Kaj Siab tus nraug hu los Kaj Siab qhab ntxais no. Cov xyoob nraum xav ntshe koj tham xov tooj koj qhab ntxais. Saib Kaj Siab nrhab ceg. Mus koob sab tas tas yog Kaj Siab. Thuam kawg. Ua dab los. Mus ntsia Mos Poog twb ntsia koob ib thib sav. Npoo tib ntsia tuaj tom koj. Zoo nkauj, doog dub nciab, cov no ci qhuav, cas ho qhuav ib co xyoob txawv luaj ne. Tsis los tua lub hav paus no nws mam qhuav los yog cas. Xov tag los? Muab los ntsia qhov tom yuav kawg tab koj mam txiav. Poob hem muab laug. Mas poob koj nrhab tes tam koj daim nplooj saum poob los chwv qhov no cas twb ib plhaw, cas ntshai. Tej no los ua xab ab ntxiag xwb tej no. Poob ntshai ntshai. Cov ua cas, xauj paj huam. Txiv neej li txaug no. Kuj keeb tias keeb kuj lam ntsia, xav lawm ntag. Ntsia tiag mas keeb. Kuv lub duab duab yam yam yog. Paj huab tuaj txog. Ua cas muaj laug? Cov koj tsis tsaug zog. Ob tug phab ej no muaj ib ce. Zoo nraug ntxiag no sis muaj ib ce na. Ib xoos muaj muaj zog zuaj, kom ib xoos zuaj. Tus cov ntiav nyiaj, yog ntiav nyiaj cia kuv zuaj no. Xuaj mas twb yog 200 ib nkaus khub mas 200 205. Ob neeg nyob nyias muaj nyias ib tug mob tuaj. No, kuv thiab thiab zuaj koj. Ob tug tom no muaj muaj ib ce na. Ua tab sis yog nej sib nyiam no cas khwv thiab nej cas sib phim hos. Ua cas koj hais zoo koj twb mus tho pob ntseg los? Koj hais ntawd, tus tho pob ntseg los? Ua ntshaw qhwv ntsej tiag siv tsis tau tho ib co ha, nyiam tiag. Es zoo li cov niag tab laj nas nram lawv twb tho sav. Lawv twb tuaj tab laj nas nram Nab Ngam ntawd. Lawv tuaj kiag ob phom. Koj muab nab kob na, twb koj pais tua koj muab nab kob tub tub lub kom txias, ces koj kom lawv tso kom ncaj lawv mais los. Koj nco ntsoov yam kuv hais mas. Koj pais tua, koj kom lawv muab nab kob, tsis muab nab kob koj muab lawv qhov pleev na, koj mam tua. Ub es. Ib co mas lawv tua nyoo lawm, lawv tsis pleev lawm, lawv twb nkaus. Li koj puas txawj mas yog no koj. Puab ntseg tawg. Qhov tseem muaj ceem tshaj koj nyob kiag no. Ua nej txog tej ntshua ntawd loj no ntag los ua neeb los? Ua neeb ntxim ntawd ntawd. Koj puas tho thiab wb tho koj lub, wb sim muab koj tho. Nyiam nyiam qhov, twb tsis tau tho ib co ntej. Nyiam tiag. Koj tho ces zoo li txog no lawm, nyiam. Tus phab ej no twb tho lawm. Es koj tsis xav lais puas yog? Koj xav los? Ha, tig peb saib os, tig os. Kuv niam paub paub hos. Tig ha. Question no los a cas? Es kuv tias, kuv tias, kuv tias Suav los. Phab ej xav kiag ib qho qhov no thiab. Tab sis yog yus tho qhov ntsej yus xav koj thiab phim os. Yog nkaug lais kim kim yom. Ub, tsis tas nkaug au hauv koj haib tshaj. Yus nkaug los hnub tsam yus laus laus, yus laus laus yam peb yog lawv puag dub nciab no, tej xeeb ntxwv los kom kov yuav cas. Es yus laus los yeej ev mus kom txog hnub laus yom. Rau qhov dab teb tsis muaj tus xav ces xav saum neej mus. Hais tias yom. Es yog yus lwm puas laib a? Koj qhov koj laib los? Tab sis mob mob yom. Phab ej cov phim xav lais thiab. Ub, kuv ua au, kuv thab caub mis ngas no xwb, li doj kis. Kuv txog cov ntawd loj loj no na.